Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Jun 2024, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Añára Bícon hóboror surhí ókkol. Bekanuni Rohingyare haça mara bon goríbolla Thailandot hortal. Fura duniyait Black for Rohingya din banaiyé. Fura duniyait górbari sári zagói foijjé dé manúic 120 miliyon óiye. Rohingya ókkolóre tinom decót foóñsai donnán Rohingya cóngothók holló. Boidecór hóboror surhí. Sefarot karit nakami, Israilor fouzor hámla Rofá doijjar hañsór elakat. Hójor dinot dhaktor ar embulens hédmotot 5000 rozakaror hédmot. Hóboror húlasa. Arkanot duwá átiyari guruf atokbadi Mog bagi ar zalem militeri kounsir dormiyanot soledde larari sakkaittole golai bekanunitor uore fisé félai diyé dé Rohingya ókkolóre haça mara bon goríbolla Thailandot táke dé Arkanbaci Rohingya ókkole Koumi Somagar ofisor muúntu Jun macór 13 tarík bicíbbare horotal goijjé dé zana giyé. Horotal goróinna ókkolór dabi óilde zalem militeri kounsir ar atokbadi Mog bagiye Rohingya ókkolóre fítinor jenosaid nosól fura karwai goríbolla cúru goijjé dé kucíc bon gorón. Mog bagi ar militeriye Rohingyar gura fuain, bura manúic ar beçiyain ókkolóre zulúm ottasar gorí mari féledde. Yíanor insáf sa ar dec bidec mili sef zun, héfazoti zun banai Rohingya ókkolóre héfazot gorón ar gótto sára wacca tirecca mori zargói dé Rohingya ókkolóre modot goríbolla insaniyoti modot goróinna duniyar tonzim ókkol góli modot gorí faribár ejazot don. Insaniyotir uldha gorédde Mog bagi ar zalem militeri kounsir honó kiyór torofdari nogorí dec bidec mili taáki tadarukir dhái uggúa banai inkuwari gorí sif don bóli hóboror zoriya zana giyé. 2024 cón Jun macór 13 tarík bicíbbare Rohingyar cóngothór baabute báfa sinta gorédde dec beggúnot Protect Rohingya tonzimor andare hala hoor fiñdí cók falon gorá hísafe Black for Rohingyar din banaiyé dé hóbor faa giyé. Jun macór 13 taríkot din íbaré Black for Rohingya hoói mutayen gorónor tonzim íbar moksud óilde kule Rohingya koumor bútore ekjutti, ettehad, ettefakor faida gorón. Zulúm ókkolóre foórai noféle dé héndilla hís Rohingya ókkolór bútore foidai gorón. Báiyor gussá báiye háfelai don. Din falon gorá giyé dé yíanot kule Rohingyar torfóttu Añára Bícon time becá bicí cúkuriya adai gorér. Sármeyó Rohingya koumor bútore hís foida ófan endilla gorí zaiba bóli acá gorér. Onoráre sármeyó Rohingya ókkolór bútore hís foida óde endilla goríbar Allah taalaye toufik douk. Fura duniyait atokbadigiri, insani hók mari gorá ar fósador zoriya 2024 cón Epril macór ahíri foijjonto górbari sári dái zagói foijjé dé manúic 120 miliyonor uore óiye bóli Koumi Somagar rifujir mutallek UNHCR muhámangirir ofise Jun macór 13 taríkot elan goijjé dé zana giyé. Sudan, Borma, Folostin ar Suriya só fura duniyait lagatat fósador zoriya decóitta manúic ókkol górbari sári dái za bari giyói bóli hoiyé dé zana giyé. 2023 cónot accíl dé 117.3 miliyon, 2022 cónot accíl dé 8.8 miliyon bóli report mozin zana giyé. 12,000óttu 13,000 Rohingya Bangladec ar doin Eciyar dec ókkolóttu Amerikat loizai abad gorá giyé. Ítararé insaniyotir hátere Amerikat abad gorá gileyó Rohingya ókkolóre tinom decót foóñsai donnán deri miyad ola hól noó bóli Amerikar hókumoti adikar Mekenzi Rueye hoiyé dé zana giyé. Hotá yián Amerikar rifujir mamalar elakayi rabetakóre Dhakat goijjé dé pres konfrensot ek sualor juafot reportar ókkolóre hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzabasi ókkole hoiyé dé, Gazzar doón hísat Israilor laráir théngari ókkol goillé ar e októt hábar zahas loi bumbari goijjé, ze bumbarir zoriya cóta cóti manúic foran basaibólla gór sári doónor uore mojbur óiye. Saudi Arobor sehétor uzire hoiyé dé, e bosór 1445 hijiri conor házi ókkolólla ekomik elajor babote hédmot goríbolla mayamorot milai 5466 zon razakar loiyé zuwánor bútore 3000 zon sehétor babote dabai ocútor mutallek ar baki 2466 zon razakar embulensor babote 150 cánor beci morkozor zoriya házi ókkolóre ekomik dabai elaj gorá zaibo. Motamuti dabai elajor razakar ókkole hoito 2000 góntattú baró bec októ házi ókkolór hédmot goríbo dé yián hóbor mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.